Walsh. Yn bwysau gan Rhys Hughes. Dyma Frankie Ealing o pas hyfryd i fewn. A Rico Patterson le ar gyfer yr ergyd. Patterson yn dal i fynd, yn cael yr ergyd i fewn! Yn taro'r postyn! Chwara hyfryd gan yr ymwelwyr. A Rico Patterson mor anffodus. Dihangfa i Cei Connah. Jones. Nash. Yw'r piniad awdurdodol ymlaen gan Flint. Disgyn i John Owen. Yr ergyd ar draws wyneb y gol. Ond y bel hir o'r cefn gan Louis Bradford ymlaen gan Niall Flint. John Owen. Hwna'n fwy na hanner cyfle. Hughes. Heibio i Anderson. Dyma Noah Edwards. Mae Marriott allan ar yr ochr bella. Pas hyfryd gan Noah Edwards. Marriott chwydde gadw'r bel ar dir y chwarae cael ei groesiad i fewn. Edrych am Kenny a pwmpa Mwandwe. Yn manteisio mi adlamodd y bel yn hynod ffodus i'w lwybr. 33 o funudau ar y cloc. Cei Connah 1, Aberystwyth dim. Disney, want a Rhys Hughes, mae'n gyfle fan hyn i Cei Connah. Mae Kenny ar ras, mae Pŵl i fewn i ymyl y cwrdd. Cosby yn edrych am Jack Kenny. Kenny! O, na chi gol! O, na chi gol gampus gan Jack Kenny. Allom di chrymannu hi ddim gwell i gefn y rhwyd. Cei Connah 2, Aberystwyth dim. Edwards. Mae'r gwylio hi'r holl ffordd dan bwysau gan Hartley. Mae Noah Edwards efo fo. O, sodliad hyfryd at Noah Edwards. Edwards, gosod ti'n ôl. Yr ergyd gan Duggan. Mae'n tasgu allan at Disney. Marriott. Heibio i John Owen yn hawdd. Disney chwarae'r bel rownd y cefn. O, hyfryd ag i gefn y rwyd gan Duggan. Y croesiad gan Mar. Yr eilyddion yn cyfuno. Ben Mar, Elliot Duggan. A mae hi'n dair.